Pa tingkum karchi, pe keu kat lui lua pa kenabe keu hang da. Tat tibe kat kat lui dibe ge, kau kau ta tew gai lei ze. Tew lei ge, tingkum kechi ge, sa kai lu ne sa tew kau di lei. Ngai di lei mei. Rai lam keu ne ngai nang ngai tew gai du da tingkum tau lei. Chi lei, tew na kau ne du kelai lei ke. Ama na, tai kau ma ngai tew lu tew ma la lei da se. Tew ma la lei chi ba. Na ra ke lei hang kau sui. Ngai di lei, ba. Ri di lei, masang ba lei. Helo, sa dia pe ba na ra ke lei hang kau. Chine, chigum ramme ze. Hera ne lu nei mak lei. Hera ne lu nei mak peruage, chigum ramme ze. Pandi tew ze lu ai lak ramme de lei. Chine namai anui, tingkum karchi pat ze, Zeme ram leine ge, zai, a dage, ne tew ze i hera samsa zene, tat kau sa ra lau ze, December keu, tat tibe kum December keu ting keu kat, i hera sam kethai wang de lei. Kethai wang ze, tat kum tew ra lau ze, kethai wang, kethai wang dege. Anai kum ma ne, helei ringbe lam ge, kethai kie ra de lei, sam kie ra de lei, ketei kie ra de lei, kacheube, a lam ge i, kethai dau ze sa kai de lei. Chipau gum ze namai du, the law of harvest. Helei gu hingde, hezai, aize biblical law. Anui ne, i helu da tew ze, helei ling ze, perachi ge tew gu, lei, pezai la, peting la, pehî la, zai tewbe sie du la. Chipau gum ze Bible gene lei ze, herui ge pechî rai tew ra du, hemei ge pechî rai tew ra du, ria daibe la lau se. Aigum tew na pechî rai tew gu, kepuak ketui, ge kena lu bi na, pechî rai tew mak gu, hebe lei chi ka ra sui. Chigum ze. Anui hangge, pezai, peting, pehî, pelam, zai helei ze ne gume helei, kai ne nai ge pat gu mei ze lei, anui chi kam lei. Kelua di ge ra chi ze lu, kai be pau lu rai tew ra mak lei. Chigum ramme ze, bamme ziegene, helei lingbe gu, hingde, helei lingbe gu hezai ge, anui ngua ki ki ra de lei, ze i a lam sa kai lei. Rainam ge, na ramme helu tew ku ramme, helu tew ta di kau la mi ga lau, tew kau pia la tew ta di kau ne de. Tew ta di kau la mei, a kia, helu tew ta dibe kena ta na ba pie de lei. Nung ka leader pe ne leader tew pin tew ta di e, tew tak chi ta wang di de kau me. Lesi ketei, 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 lu ketei ta kena, ane ABC lu kat chi tew ta ra ba ta kau. ABC kat chi tew ta re bai. Kong kau nai chi nai, ke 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 ne, N, N ni ke na wa ga ta kau da. Chigum ze. Helu ta tewme anui ne, chi lei. Helu bi ai da, heta tai da, helu ma da, lu bi ai lu le ta ta ma da. Ge tew ra kau lei, chi ka da. Heta tai lu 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 ma ma ti da, ge tew dau be pe ma ku lei, chi ka da. Hera pera chi ge tew him chang ra ziegene, helu bi, heta ta, helu ma. Mâ pui ne tew sia ma ra hang du teleu, pe ma pi. Kating keu lei. Hedu nai, anui Christian tewbe ringting ge. Helu a, pi ai. Helu mi ma. Helu a pi ai. Heta tai ma. Heta tai. Helu du lu ma ma. Heta ta ma. Helu a ma kesang ma. Apu zai ramme kie kau sui. Ning dau, ning dau ma. Aize anui ki sam ba lei. Malaki peruak kat gu pedum 14 ge, Bible ne rang lei. Malaki peruak kat gu pedum 14 ge, chaugume, pebui sei peleu yibe, anai i Hera hang pei gu lei, anai kum lung ge pei gu lei, mei, i pei gu lei ze sap kai lu ze, peleu yibe sau nan ze, siabibe, Hera siabibe ne pei, pa kelei hangge, panchung hangge pei di lei ze, ne, chipau kau ze, Hera lungpung ngau gu lei. Pei mak kau ngau ra chi ka run rai. Helu du, ibe pei gu lei, ibe pei chang mak peria, i sang makbe. Cheine peleu siabibe ne, ibe kelei hangge pei, a chipau changbe. Bible ne rang lei. I ne rang kau ma mai. Bible ne rang kau. Ibe, i singbe pei gu lei lu ze. Chize siabe ne pei di na, chi du, Hera gu ze siam ngau lei kau. Malaki pro kat gu peu medai ge chi chiak la. Aine, Luk pro 6 gu bedum 38 ge, rang dai zane. Luk 6 gu 38 ge, NLT version ne rang ze, pei lau, nang du tau dai lei. Nang pei pai di ze, hui kit ze, ngim kesip ze, gun ki ra hangge zu kesung ze, kai ra bam ka ze, kai ra bam teleu si ze, nang so hui kit bam ra hangge, hingnam gai gu lei, kacheu lei ba ra ze. Namai nang ne pei pai kaibe riak ze, nsuanai nang du tau dai rabe riak de lei, kacheu lei. Kereu ge kat pei ge, kereu ge mia kat ne pei la, na kereu ge kat ne pei di de, kat pei de ne kereu ne hang dai kau. Hera ne pei. Chide namai, anui ne, pei pa pa ring ting, ndaigum lung la mei, kaseube ze, anui ning mia lei. Napoine nang kia ma da. Nsuanai, anui lung i ra mei, lung sia ra mei. Nsuanai, anui lung zeu bam ra mei, lung hereu bam ra mei. Nsuanai, anui du miramme ne lung tew bam ra mei, pei lung ma bam ra mei, seube ze. Namai, lung aibe zai ge, namai pei pa ra tak ge, namai tau tewbe ge, nsuanai hangge, la de lei, kaseube ze anui si. Henâu pau la tat ze ne, anui si ne. Henâu pau la tat ne, asam ki le gu pe ki lau. A ki na, du pei mei e ra ze, pe na pe du ra pe ki le gu pe ki lau. Hemei mei wang ra pe ki le gu pe ki lau. Pe ki, te sie ta pe ki mei. Zina du ki pe ki lau mei. Pe ki, kangkibe kau ki kau mei cham kau lau. Ndai kau pe kau lau, ze kakethai. Chi kakethai ze, ziemmena ne kakethai lu ze, Hera ne kakethai lu ze. Ndaigum kau ze. Hena namai, nang ne i ne, hepuapeube, gu helei di ngai ze, hepuapeube ze, kesie kat ze, lung di sa, nsuanai ne, nang su, miramme ne lung tew, nang zeme ne lung tew lei. Nang su runne mak ge, nang za, nang ma gu lei ze lung tewbe, pera si rai tew lei. Chize, helei di ngai de rai tew lei. Namai hepuapeube ling ai lei, zene nsuanai meramme nang zu nung tewbe, kat tew kau, nang ki ne. Nang kau runne mak kau, nang za nang na meramme sangbe, kat tew kau sui. Pe pau, Hera tâtew di, ge tew peu lei, asam chapeu lei ma, kelo ni, wang lau ni, nang pau wai gu pau de lei, nang lei ze nang pau du kanzua lau de lei. Aseu gu lei zina, mâ ibe tew de la. Chigum ze, ling ai lu gu pera chi za, mi ne kat gu lei. Mi ne kat gu lei ze chika du ze. Siabe ge, tew rabe chika, mi tew rabe chika ne ling bam kau du la rei kau. Tukchi tew ra kau, tukchi ling bam kau du la. Sang a sia ra hang zene ling lei la da, lu ze mi hang ka ne ling lu sige. Miramme ne pechu nung tew kam babe lei, haina lu lei kam lei. Lu du, pechâng ne pechu nung ma ra lu, pera chi ramme lei lu la sau su ne. Ziemmena ne pe kak chibe, rangbe pu mak pe, tesie te mak pe. Chi tew bamme lei ze nsuanai ne nang cha, nang name, nang chu, nang kiduîme du meramme nung tak kam, mai ra kum ze lei lei di kau ka ze. Nang ka nang nai ku ra chi tew sam te ze bam de na. Nsuanai nang cha nang na du ra ma, sam tew le ra su kau. Chipau hangge namai mi kum ra chibe lei lei kau sui. Ena, nsuanai ze kum ze nang kiduîme, nang cha nang name, nang tat tibe changge. Zai kum bam mei, pe za namai nang ne i ne, helei lei ne ge la de lei. Aize kat. Mi pei ge, mâ kat ning pat lu ze, ning pat lu ze, ling ai dezai ne. Mâ ta kat ta tew patbe ze, perachi kat tew la lei. Na mâ kat anui ne tew kap kai da sa, mi dage, mi zai tew aibe kat, kat tew da lei. Mi zai tew ai dibe de, ya pening tew di dei ze, chize tew ta mak ge ling ai pei dai lei sa. Chige ze, mi luilung, pe luilung hangge, ’ntat pat dai ze, chize kat tew lei. Nia di siabe mei, kibe mei, pelui lung ge tew di ze, nde kai di ze, chi, ling ai de ze, peteu mak pa hangge pa chi ge tew de lei, ibe zai chi. Chine anui, ting tei ze, lung ra. Christian tew ba, herasam ge tew chau lu da na, tew pe suaibe kau lei nui. Herasam ge gu mak ka pe kei ku ga nai lu tew ga tew hung sang kau lei. Sempelabe mpui mak lei, lei Christian ringting ze. Sempelabe mpui mak lei, kaseube ze herasam ge gu nchu mak ta na sempelabe mak kau sui, hung kesang kau. Raki ta ra lei ning tham, kelum ra lei ning pela, kelum rei ge chang ra, bam sia ra, ta kau lei. Lesu, herasam ge, pe mâ tering hi lu ze bam di ze ne, Christian tew ze, tew pe suai kau lei, tew kau lei, sempela kau lei, hung kau lei. Chize lu mi si. Galatia cross ru gu dum sukui ge, Bible ne rang ze. Nangnui mâ yibe tewbe ge nang pi si sai kelo se lau. Nangnui lung ti ze, tew mi ze tew bam lau. Peting pa ne hi chang ze ne, nang kat tew gu daseu. Helu tewbe ram ne, ta ta ka ka lu ze, zomai na ke ra hang gui de sa sia kat tew ra mak lei. Kane, peting kung kua rei wang ze, kat peting wang chang ze ne nang kat lei. Chigum ze, pehî wangchang gu lei, Hera ne riagaibe, Hera ne peuwaibe, riakat rabe peting wangchang mak tâne ge, melung ti ze, heleu chi ze, anui kuâ ra chang lei. Tingwang ze kuâ ra chang lei. Chigum ze, anui lung ze, Hera ne, lu nei de lei. Kane, anui mâ kat tew bam kai zene, nchu nai ngau ra hui. Ne kaki ga kai zene, ngau ra hangge, kaheguibe, anui lu nei kedua ra ni ziegene, mi karune milung tew nchei gu lu, mi karune misi tew sai lu ze, anui lu rabe, Hera ne pei gabe hing hangge lu chang mak tibe pela, lu bam lei. Anui rabe chu bamme, tingkum mengeu i mak ke hangge kelum wang di ze, mai changbe i ngau mak hangge du kelum la rei lei, be bam chang mi bam ke ze. Tingkum mengeu kelum chang de lei. Okay, na le wang rei. A le wang rei. Pa kau wa ra mak mai. Wang rei. Tingkum mengeu sua kelum chang da, na ka ai wang pi. Tau pi mi si ma. Tingkum mengeu kelum chang de lei. Kane, na mai ngau mak rei. Lu du pa, wi ze num tew ze kie la rei. Kie la rei. Pa kie ze bambe ze, ndaigum tak tew kie mei be i chi mak lei. Hera ne chi lei, pa ne chi lei. Chidaze, namai gene seu ze, pa kiebe ngau ra hang ziegene, helei ning teri ze pa kie ra hang chang lei. Ling a ma poma, poma de helei ling a ma pei ning chi mak. Chiziegene, helei ling a ra, perasi ling a ra. Ai ne. Ai te. Wang tai na ta na ma. Aipau ze, nang hang pei ma. Kane aipau nang ka nang dage i pei be ze, nang kiebe, perasi kiebe, pe lau ze, chipau ze, helei ling a du lau. Ana IAS officer pe lau di na, nang a IAS officer pe ra hang kakellumbe ge, ana IAS officer pe lau ze, helei ling ai lau. Nang gu kela pei ka ka ze helei ling be lei. Helei ling ai ma kai de gu ka te ge ra lau lei. Kenu rang ze, du pei gu rang su ze. Ling ai ma kai ge ra na ku ba me na na te lau. Raki wang ze lu me lei nui, kakellumbe ze lu ma lei nui, nang gu kela pei ze helei ling be lei nui. Raki wang ma, kellum ma, kela du pei ma. Kau ke tew ra ze. Hei tak ke tew lei ma ne. Ngkai ke tew lei ma. Kela ba ke tew ra la sui. Chi tei ke la ka la la la. Chiziegene, namai. Na kalai ga wang sak tai pui. Pa ne kiebe ze kau mei i chi ma lei, anui chi ma lei. Ane pa ne Tingwang dage lu nei ze, kie bam di ze. Namai gene ze, chipau rangkâng gene, tingchu lu ze. Nang kie ta ne ge, chipau hang kiebe zai ne, nang gu kela tat nei lu ze, kie bam lu. Hera hing nang bai lei. Kedi kedi pera, rahang le ro ge wang kechime, kedi kedi le pera, mâ yibe tewbe pera, aiwang tew ra pera, raki building tew lai pa ra hang. Kelum a kelum, raki building hang kakellum, aige building hang nang gu kela tat nei ke ma. Ling ai mak pei a sui ra kang gu, a sui ra kang gu le. IAS officer pera hang kelum mai ge, nang gu kela tat nei ke ma. Tingkum ta tew chu ra hang kelum mai ge, nang gu kela tat nei ke ma. mi ge anui ngau mak lei. Chine, helei ze ling ai lei. Namai nang helei ling lu ze, kekitewbe gene helu ma ze, helu raki tatbe gene helu mi ze, nang tâtew di ze ne, nang tewbe perasi ge tew sing gu lei. Katew mak gu lei, katew sing gu lei. Kane anui ne, peipat mak lei. Ling ai mak lei. Peipat mak ze ling ai mak lei. Ling ai mak lei dege katew gu la mak de lei. Kelak sia da, kelak sia da, kelak sia da. So, be kelak i pe gu lei mak so. Ga lei, ga lei, ga lei, be bam sa, bam so ra lei mak so. Sa ra bam de na, pat kau mak kau. Tew mak ga. Tewbe, tâtewbe, peipat mak ze, tâtewbe, pi bam di chu de lei. Tew mak ga mak kau mak lei. Na, na, kunrasi sang lei, kunrasi sang lei. Kunrasi ge chi ta ra hangge, nang ta kelung ge ro ge helei ra di ga. Helei ra kelung di na. Ane, meram ne pei lau be ziegene pe zi na hangge pei lau di ta si helei ra sia le, pui lei di ge chu kam pei di ge helei sang lei, helei ra chi lu. Nang nang kakesangbe gene, lungsang gene, nang lungsing gene, Hera hangge, ngau ising lube gene, peipat pat kela, chipau helei ze, kedeibe ge, helei sang lei. Chiziegene, peipatbe ge anui chi, ya chi ra sang lei. Ki, ki lu ze pei ma, ki, ki lu ze ngau ma, pei, pei lu ze pei lu chi ma. Mai ta ba mi. Pei lu ze pei lu chi ma na, nang lungsang gene pei mak pei lei. Ki, ki lu ze ngau mak ti na, helei ngau mak pei lei. Chiza mi sia. Helei ba, helu ta de ba, ta ta ma ge te ki a ta ze. Chipau rui chat ze, Hera dage mâ kibe, Hera dage ne hingnam lu tau ra lei ze, ling ai mak nam, lu tau mak lei. Chipau la, aine hingnam lu tau ze, anui chi rabe zene, pei, pei, pei lu hingnam ze, kekie mâ na spiritual blessing, herui si ge nang hingnam a ge be ge tat ku lei nui. Nang tew di leine, pei di leine, ling ai di leine, ya mei lu ge tat kam ra lu rui si lau. Kekie ne, hai ge dam rex, na rex, rex ku ya ne, herui gu spiritual blessing ge tat ku lei. Kasa nang mei gu si ge ngau lei. Kane nang ne kie di ze, kie di lei na, nang pei sing ku lei. Pei sing ku lei. Mathai gu, 14 gu, pedum 13 gene kai lei ge. Jisu ne zina chang keu du kei ra sa, Jisu kai lei na, kei sang lei. Jisu ne chang keu du kei mai ge, chang keu be, wangbe ze. Jihudime sie ge, tingkum 18 gene pe peirei peu du ne peirei sei kau. Aseu mei dege, sei gai de ga, chang keu medui, ruage bam si ra hang i ne lu mai be ze, penui nâu ma ramme, tingkum 18 kang kau ramme, wang ruage za, chang 10 ri lau pe leu lei, pe leu mai lei. Ai kiebe wang ruage Jisu kenieme dui kang ne, chau, anui tew ra sa ra ke da, anui ruage chau me, tak la kum kau la mei. Neu lei pe luage, mi du kang wang rim. Kane i ne a lu sui ge ning a ba. Ai zeu pe wang ruage sa ma te ka pe na pung lau mei ko. Ai du mi du pei ma le, dui kum chang la pung lau, pung lau sui lei. Ndau ching ting ge mei ge ko, a dui pei pung ka sui ko lei. Chigum le pung lau sut de lei. Kane mi du pei pa ra ge ning mak ta de lei. Kane ra hang na pe ne ka su na su ko ge. Mi, ai a ka la lei. Ze teiwang pei be ge. Chige hingnam la be ze, ziemmena chang mengeu ne, tei lu sa lu de lei. Chipau gum ze, nang dage namai chaine bam ze, ramna pui ze, o, teka ze tew ka mai na wang ka la bai kat tu la ze sui. Ka la kiu ne ma ta ma ta, pepui pepeu ne teleu ze ma ta na pa ka lei. Helu du pelung di ze, pei nei ze, lungsang ne nei nai ga, hu teka pui ne la lei ze, teiwang pei be ze ka, chige hingnam mai be ze, zina chang mengeu ne tei lu sa lu lei. Chipau gum ze namai, nang gu na lam ba rangkâng, last, a gu pocket ge hai kat ne de lei ze, bam ba rangkâng chi ze. Nang gu na lam ba teseu tew ra de lei ze nang sa kai be. Ai sa nang ga de lei ze nang ning kai ba rangkâng ze. Nang hang za ning ze ra pe na, ra ne te gu mai lei. Te gu mai lei. Pei hing se lau. Hing di za nang lam lei, nnum mak lei lei. Nnum di za nang dage hing ra kau lei mai. Zai Zarephath ge, kerai na wang lei si 17 gu 7 ne 16 ge. Zarephath ge kemipui ki ge Elija wang mai ge. kum wang ze, tew ra sa ra ta ze, penui hereu ze la de lei. Aseu bambe ge kemipui nai pe na ze, chau, na gu namai mui tew lu, ge nang chu mai na nai le, teseu ’ngkim ze chai lei, hangsam ze, chai ge tau de lei, ze, tingkum mai chai nang sa kai lu ze, bam de lei. Elija wang lu ze, tew ra sa ra tew lau ze. Aize, a ki ge, na, be tingkum mai bambe de lei. Anai du ai tew lu ze, chu nai na, chai ra hang ze, milung ge keda di de lei ze, chipau zene. Hera bambe Elija hangge, tingku teleu lu, pei tew pei sa kai lu da. Pau chai mai ge bam dai, bam dai, bam dai ze. Tingkum, pe kum loi le chang ze, penui tew ra sa ra bam de lei. Chipau rasam chi lei. Le du lu mai mak lei me a. Chipau rasam seu lei be ne, anui lei be tew du lei be, Tingwang tew chi du lei be, Tingwang tew du lei be, chipau Tingwang ze namai du keli mak ze Hera peu lei be ze, nnum mai mak mak lei. Nnum mak pei ze ne anui peibe mak lei, peibe mak pei ze anui lei lu ka mak lai ka lei ni. Rana, chipau rapeu ze anui nnum mai ke lei. Namai mak ne pei lei. Anui ne, suna mai kepui, nai pe napeu rasam. Pa pe na ra guang lei si gu, medai gene, medai gu keset gene kereu ge. Pa pe na ra guang lei si medai gu keset gene kereu ge. Suna mai kepui nai pe napeu, pe ki kelak i kau. Suna mai keruage bam. Penui, penai kelak i. Aide Elisabe, Elisa, gene ka Elisa. Hera bambe Elisabe, chige tebei tew ze tat wang dege, penai ne, tew ra sa rabe teleu lu ze pe pei tew pei sa kai sui lei. Chipau runa mak ze, chige penai ne, kelei, nâu zene, kelei, Hera gu, ziemmena Hera bambe hangge, anai pa wang zene, tak kai rabe ki hang lei teleu kelei, pei tew pei sa runa mak ze, se lei ze. Pe ki hang teleu ai, pa bam ra bam, zei ra, ta ra bam teleu zun, ne lu ze, wang dei ga aige nang bam lau, ze bam ra bam teleu ai de lei ze pei lei ze. Elisabe ne chige wang lu ze. Rewa lu ze, chau, nang ki kelak ge hena ga, ze bam ze. Namai, na pa bum, pe ki ma kum wang chang ze, nang ki ge peu na pe ze lungkeu lei gai ra lu ze ting lei. Rang lu ze ting ze pau chai kum, chigumbe ting wang chang dege, ki ge peu na pe ze lungkeu di de lei. Tingwang pei di lei ne. Anui ruage na da ra du la lei. Nang lung mui mei, nang lung sia mei. Complain di mei. Nang lung wang chang mak mei. Hera pa de la kam lei mai. Kam tibe ga lei, ri zu tibe ga lei, dau la lei be ga lei. Dau kam lei ra de si lei. Aseu lu ze pe napui ne ze, bam hang de ga, tat lu chi tat tat chu de ga, chai lai de lei, ra lu ze. Chai di dege, chuna mai mepui ne, pe pui ze ne, pe lung bam bam lak ze. Ei, i a ra bam pe kemeu pe tera tat lei ze. Ei, a pe napui ne, i de lei, chai di lung tat ka lau ze. Kane, pe bam dui du ngua ze, chi, chine kemeu pe tera tat ku lei ze, tat ze wang chang de lei. Wang chang dege, Elisa ne pe bam pe Gehazi du ram la lei ze. Chau, a tui tei lu ze, pe zu ge tei ta lu ze, kia lau mai ra. Tat lu ze, kia ge kia sa lei. Dege Elisa wang lu ze, pe ba tei lu ze, pe mui ge pe chui lu hedau lu ze, kia lei ze, chu lei lei. Tingwang tew mak di lei. Anui ne, Hera tâtew ze, nza ze, nei ze, pei ze, nggua ze, Tingwang nang hang, nang kaningbe. Chige suna mai meki ne, a kina ga da ze, kina hang pei lau ze ki mak lei zene, Hera tâtew lei ze penai sui ze tew bam lei da. Penai lu ne ta gu be lu lei chi ze Hera ne pei ze. Macedonia ra kena me na hangge, pa kena ru Corinth ro tesai gu bedum kat ne mi ge. Macedonia me ra kena me, rai ting ga kelak siabe tei sa kau, Babylon me ne kelak ibe tei sa kau. Nage, penui ra ta ze penui lung kai ze, penui tew lakbe ze, penui kuni lakbe ze, penui paini lakbe ze, ra hangge peipat ze tâtew chu de lei. Tâtew chu ze tew dibi, tew dibi, tew dibi chu de ga, penui ne, chau aige pei rabe kanangbe la lei ra hangge pe ziene peibe ta lei ze. Ndaige pei rabe bam la mei, chau hang pei ra mei, chau hang ngua ra mei. Anui tâtew ra hangge, peipat ra hangge pang pui lai ke lau ze, ram dage ki lau ze di lei ze. Pei rabe bam ge du pei sang la ra lei, pei ra lei. Pei rabe bam le kai lau ze kai rabe lei. Pei rabe bam du pei sang la ra lei. Zene, miramme tâtew bi ge, Aigum tew lu ziegene, hingnam kibe ze, ngau chang de lei. Chigum ze namai anui lei ze, peranchi kibe, kat tew ra sa. Anui lu ge mi lai kai ze, ntak ntak kena la, kamai chang be ntak mak ze, lu mi ze, kelai kai ze, tingchua sing ze lu ze, tingmui ne gu ze, tingrui ze, tingdia, tingchie ze, tingchi ku ze, tew lu ze, anui lei ze, lu ra sa, tew ra sa. Kat tew lei, tew ra sa. Tew mak ka kat tew mak. Leisina lei ze, leisi pin chuk ze, kelai kai ze lu mak ka, peranchi kat tew mak. Lu ta tew lu. Nang lu ta tew ge peranchi kang de lei, ndaigum ze, ndai ze, ndaigum ze, ranchi bam pi kebau pi ze, chi rai tew lu lei, ze nang chi de lei. Nang na lu lei ze, nang na da ne peranchi kibe pe rai tew de na, pe pi kebau mi ze de lei, mi ra sa. Kelumai ki ze teleu ra sa. Acheu ma na mi peranchi ra teleu lei. Nang dage talent chang, chang de pei de. Hera ne talent ta zi ra sa de kiu kai ne ko re dai ne re ka ne mo kang lei. Chi kang lei, chi kang lei. Chige ze, nang ne ma ya ra ne pei de. Chi za bo sa lei ki lei ki su. Kane pei de ta ze tew pui de na, ta tew ze ka keli be de me, ta tew sang be, num tew be ka bam na chige kai su lei. Num mak be, num tew mak be kebang me dage lu pe lu ze num dage kai su lei ze rasam ne chi rang chi ze. Nang pa dage pei ma, i tew chi ba chang lei ze su lau. Ane tew chi ze tew ze lu chang lei keu wang ne lu lei num dage. Pung ze sa pe lu ze. Ta tew mak na pung sa pe ku mak lei. Pei pe kai mak na, tat pe kai mak na, pung sa pe ku mak lei. Nang gu kereu ge kat pei di za, chia ra ne hang gu lei, pei gu lei. Kane kereu ge kat pei ku lu sang kang sukui mi kei ba gene, nang sui ne, nang gu kela, ping nang lu ra gu kela da si ne pei gu lei. Kereu kat pei da te wai da. Ase ke chi lei. Chi za ni za ke chai na, wang chang ma rei lei. Malaki kechum gu sena ne, sukui ge. A da lau, li wang da lau. Ase ze, Tingwang nam kam kepeu ne rang lei. Dege ziemmena ne, ndaigum ze nang i nang chu, nang gu sui tew lau ze, na pei pe mak ge ze, Hera gu kereu kat pei pe mak ze, sui tew ze. Ne, pakena Korinth sukui gu, seruk ge, Paul ne rang ga mi chi. Chau gume, ting tei ze, chi ze, pelung kakesang gu ne, ling ai gu de ne. Pam pa, ze kekeu pa, ze kekeu gu lei. Chidaze, aram kiname, si kiname di ba. Anui mang ibe ki si de. Ketuabe lei, reu bedai gu se karam kum ze. Tingwang kibe ze, anui pedeu lu ze ndau pie de lei. I kakesang rei mei nui. Kibe lei ne pei nui. Namai i ne, Hera samsa ze tei rabe, a gu note hangge, kang chang kai ni gu notepad chu ra hang kelum bam na ai, chang riak kese si gu, mei gu ba hang note de lei. A gu kang kat tu keu ma note de lei. Kerai lu du, notepad kat tei ra hang ze i kanang ka kelum bam ze, tingkum kechum kelum bam dege, iPad. Chang kedai ni gu hang ta gu. Nai kum nzikum i kelum wang da, nzikum tingkum kelum tet ze, kanang ba hang ziegene kelum wang, lu nei ba hang kelum wang. Kelum wang ze ge ai ze hang wang de. Nangnui lei ze, Tingwang kibe, pedeu ze, lungsang ne tâtew ze, pie ne lau. Pegut ze ndau tau lei mai. Pegut ndau tau di mai a, pesuai de lei. Sau dai ra de lei. Christian tewbe pegut de lei, pesuai de lei, ze ze. Nang dagene, nangnui gene, anui gene, tâtew lu de. Tei pegut pe lu Christian chang de lei, ze ze rang lei. Rangkeu nang ze rang mak zu bam zai de ra da. Ke nang le su rasam, ka'nzei lei ze sai di be, se gu lu pe tew na rei ge, ra kai na be tew tew.